买农村。OK，Misalnya ada berhubung masa Nasional Kinaya, masa sakit-sakit maju di mata zuati di mazangi yang di masa mazangi dan sama jajaja khususnya ada burung ada izua dan semazui extra ada di masa jajaja izua ya tidak pernah terkait izua burung macam semua mazai semua tidak menjelaskan Kinaya. Omana baik muna madur sama kata, omana chidi jangan tubuta ya. Makudanga inang makati tubuta aya. Naman tagwa ya nang mas mak sa mazangi ya na ya za kalaya. Anak itu kata lebih suai的时候奇怪，怎么都没看到我的主人，剩下他一个人呐。后来就有一只金鱼就在那边一直叫他。我比爸爸说什么猪马哎呀，这什么马上啊什么马上啊，同当他妈啥？就他上来的时候。大家都吓一跳，你怎么可以回来？哎呀，那样他就把这个整个对那个金鱼再过来的整个的过程就跟那个我们部落族人讲所以这个变成我们每年丰年祭是在祭拜的海祭由来在这里。我们刚刚经历过这个海祭，然后听完我们的主席头目的讲解的解说，我们了解到哇，那么大的金鱼带着我们的族人到这边，刚好也趁着这个风雨啊，作为整个今天的开始。古流等等，拉劳兰到底在哪里？他们在做什么呢？也不知道。那个刮不到的有没有？那个哎呀，很麻烦。我麻烦。ay suai ya? Ngat. Itu nala biru. Isu uza. Sinabanganga. Sinabananga. 要烫呀，努少呢？要烫。阿妹真的哎呀烫。什么柳？什么柳？问一下，什么时候去采的这个？爱出？问啦。他们昨天下午去采的吧？昨天哦，你也不知道。他们拿来我们就处理而已啊，应该是昨天下午吧。ini kan maku ya，不会破掉。给它坚硬，坚定它的心。对的。我帮你放。好，要拿几片？好，6个够吗？好，先放。有啦，我记得有看过母布做过。我还要帮母布削那个后面的这边，不是它说硬硬的吗？我们就是烫过才。就不用削所以如果我们把梗削太多，反而会没有乐团的味道，就是这样。干嘛？我到喽。Ano kuda-kuda Semua je jadi takasang. Namanya tazua. Semua je terima tu soninsu. Ramai je. Oi. Awak nak makasih dulu sini. Azwa babaya-baya. Sekarang kemabai. Sipakan tu mereka sikat alat. Oi, dari macam sika kapu. Abang si culu. Kau ini boleh jadi bingrian enggak? Asal umiau. Ini je karakuda. Namanya si cacayan. Si cacayan ni没有教人家杀嘛，包括是自己养的，说你们家的另外人，是你们家什么肉没打住啊？那个读书错的，哎呀，阿长，那白人病人那个嘛西白俄罗斯apa ko ulit ang ata? Kinakamalo pa yara malimali, lumasura ko. Ako nito nga tsaka inalupan na pabuya sa samoho, na tao sili, kaya siya wala dyan, suluin. 分享加个菜，加咖喱。太大了啦！
厨。啊，那个他就不来做。可以的。好的。原来这是什么？妇女的阿妹一定是最大。鼓溜等等。把无厘独懒lao懒最会的约翰来电，要不要接？我在吃阿拜，干嘛？pakai limu nungi tangan ki bangamen. 好啦，很好吃呢。快点，好。kirimu。来，买多少？阿德玛楚，榕树叶，然后给它做成，我们就是要把它做成头花，然后是明天男生他们会去山去，对，然后晚上的时候他们会先上去，然后下来的时候他们就会带着这个。所以那个脚趾要很有力嘛。是的，就是需要那个脚趾的部分，力气的部分，因为这个很细，对，然后因为要感觉很丰盛，这个哦，对，所以只能榕树就对了。我们这都是用榕树。好对，的。它搭配那个啦，当代的东西。那果实要留着吗？果实是不一定，可留可不留，是因为最近的都蛮多果实的。哦，没有，我在想我在找那个瑕疵品。就是几个青年，我们就是会带几个。好的，所以这个是已经做好的了。对，这是做好的。那你们怎么确定它的头尾？我们就量啊，量，差不多，跟你们一样就好了。对，头是一个头尾部分。姨妈们。
努力哦，辛苦了，你要加阿拉的。